Shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo leh hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ uiˍ 3 maˬ, Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ uiˍ 3 maˬ, ka naˉ ehˉ 9 te leh awˬ hk'e 10 maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi nyi caˇ htaˇ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu chi ve teˇ tawn hk'aw hk'aˬ hk'e ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ le le. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. G'uiˬsha geh ngaˬ hui g'a chehˇ ve awˬ bon chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh awˬ hk'e, ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha ngaˬ hui taˇ piˇ ve law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui chiˇ mvuh ve law k'o, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw G'uiˬsha ve awˬ bon chi ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui haꞈ shaˉ leh ngaˬ hui g'aw nyi leh awˬ hk'e, biˇ sheˆ htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, liꞈ hpu chi ve teˇ tawn awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ taˍ. Laiˉ pawˆ ngaˬ hui dawˇ ve cawˬ hk'e, chi ma yuˬ tawˆ leh hk'e te-a law k'o hk'e, ngaˬ hui caˇ tuˬ maˇ cawˬ hehˉ, maˇ cawˬ la hehˉ. Oˇ hk'e te dawˇ ve pa taw laiˉ pawˆ ngaˬ hui G'uiˬsha piˇ maˇ haˆ. G'uiˬsha ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui leuˆ k'ai chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ ve chi hk'e, nawˬ te-a nyi ceˇ, nawˬ te-a nyi, te ve caˇ htaˇ, ngaˬ ve awˬ bon chi ve teˇ hpaˍ cawˬ hk'e nawˬ hui haꞈ shaˉ leh maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ cawˬ cawˬ. Nawˬ hui g'aw leh maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ cawˬ cawˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo teh ve taˇ tuˬ luˬ tuˬ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi caˇ htaˇ, nawˇ hk'e awˬ hkanˍ naꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ G'uiˬsha lawˇ nyi caˇ nyi tuˬ awˬ pon chaw kaˬ lo teh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na dawˇ, yawˇ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo yuˬ laˬ law k'o, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ yoˬ. Laiˉ pawˆ teˇ g'aˇ g'aˇ dawˇ ve cawˬ. Ngaˬ awˬ hk'e le shu hk'e le kaꞈ iˉ shiˍ miˬ kaꞈ maˇ te puiˉ, chi ma ma taˇ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Oˇ hk'e te dawˇ ve pa taw leh hk'e maˇ taˇ ve kaꞈ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha k'oˆ ve chi hk'e maˇ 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 ve htaꞈ G'uiˬsha yawˇ awˬ hkuiˉ peuˬ maˇ teh. Yawˇ nawˬ hui htaꞈ te tcuh gaˇ ve chi, ngaˬ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ tehꞈ. Yaꞈ sheh htaˇ bon maˍ ve le, ka naˉ 16 maˬ awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ teˇ tawn awˬ hk'aw lo, ka naˉ ehˉ 18 maˬ, 17 maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, teˇ pawˆ htaˇ nawˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve htaꞈ dawˇ nawˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tuꞈ ve hkanˍ ve dawˇ haˍ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ cuˇ leh awˬ hk'e G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ ve law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui maˇ leuˆ law k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo gaˬ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi haꞈ ve awˬ viˉ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ pawˆ pawˆ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'a maˇ laˇ ve caˇ htaˇ G'uiˬsha leuˆ, G'uiˬsha ve bon htaꞈ leuˆ, a shu yawˇ ve a loˍ taˇ pehˬ awˬ hk'aˇ suh te k'ai hk'a biˇ cawˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve awˬ hk'aw k'oˆ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui ponˬ laˇ ve, yaꞈ nyi avocado shiˍ chi ve teˇ hpaˍ, aˉ hpehˇ shiˍ chi ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui taˍ ti ve teˇ nyi shawˍ ha nyi le. Mvuhˇ yeˬ maˇ la laˇ lo k'o hk'e hk'aˬ ma ma haꞈ dawˇ haˍ le. Oˇ, aˉ hpehˇ tiˇ tcuhˆ tiˇ a ve mvuhˇ yeˬ maˇ la ve pa taw lehˬ, puiˉ g'awˆ teˇ hpaˍ g'awˆ caˇ k'ai-o le naˍ. K'awꞈ yeˬ la lo k'o kaꞈ awˬ hk'oˆ maˇ lehꞈ peuˬ-o le naˍ. Mvuhˇ yeˬ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ maˇ la ve k'o hkiˇ chehˇ ve, awˬ hpfuhˇ ma teˇ hpaˍ caˇ peuˬ le naˍ, dawˇ haˍ ve. Awˬ veu laˇ leh awˬ hk'e yaꞈ nyi awˬ suhˍ awˬ nu hpehꞈ tawˆ la leh awˬ hk'e yaꞈ nyi teˇ geh cawˬ kaˬ lo shaˉ leh tehˬ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui k'awꞈ shawˍ a nyi. G'uiˬsha maˇ haꞈ shaˉ leh G'uiˬsha maˇ nyi laˇ lo k'o hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh awˬ hk'e iˉ shiˍ chi ve teˇ shiˍ hpehꞈ tawˆ la g'a tuˬ le. Aˉ hpehˇ shiˍ chi ve teˇ shiˍ hpehꞈ g'a tuˬ le. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ te maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ. Yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi ve teˇ hpaˍ mvuhˇ yeˬ mvuhˇ cha awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha ngaˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha haꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ yaꞈ teˇ geh yaꞈ nyi hk'e ve k'awꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ teˇ geh hpaw la leh, G'uiˬsha ve bon g'a chiˇ mvuh ve awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui te chehˇ ve law k'o leuˉ leh, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha yawˇ caˉ leh awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ chehˇ le le, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te tehꞈ k'oˆ laˇ chehˇ le. Teˇ nyi le le, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ceh tiˉ maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve awˬ to awˬ hk'aw aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Yaꞈ sheh htaˇ, k'a muiˬ hpawˇ k'a k'ai ve laiˉ moˍ, na sha jaˇ leh, cheu jaˇ, te puiˉ jaˇ, hkehˍ hpeˇ kaꞈ te k'ai-oˬ. Laˇ hoꞈ aˬ hkaˍ yaˇ hkaˉ chaw, chaw ceuˬ maˇ shuˍ daꞈ kaꞈ teˇ geh G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ la leh, puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le G'uiˬsha yawˇ htaꞈ piˇ ve awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ cuˇ leh awˬ hk'e, yaꞈ nyi 19 nyi, October ha pa 24 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, nawˬ hk'e oˇ hkaˍ naˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ bon chiˇ mvuh ve awˬ suhˉ g'uiˬ tcuhˉ chiˇ mvuh ve paiˇ chi awˬ hk'aw lo, teˇ geh G'uiˬsha ve awˬ bon yehˇ leh awˬ hk'e ngaˬ hui ve awˬ hk'oˆ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha g'a chiˇ mvuh ve awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ, te ve awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ ceh G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve ceh. Chaw teˇ g'aˇ le, liꞈ hkawˇ hk'aˬ ma k'a puiˉ kaꞈ k'a puiˉ lo yaꞈ hk'aˇ mawˇ yaꞈ k'aw ceh ca k'a chehˇ lo kaꞈ, yawˇ a shu hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le. Chaw hu k'oˆ tuˬ a heˆ laˇ. Mawˇ yaꞈ k'aw ceh ca k'a chehˇ lo k'o, yawˇ hk'aˬ ma k'a puiˉ kaꞈ k'a puiˉ lo yawˇ htaꞈ chaw hu k'oˆ tuˬ yoˬ. Yawˇ htaꞈ cheuˬ maˇ k'oˆ le. Oˇ, hpaˇ meh aˬ ma te le naˍ k'oˆ tuˬ a heˆ laˇ. Oˇ e ma ca aˬ ma te le naˍ k'oˆ tuˬ a heˆ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi chaw kaꞈ teˇ geh pawˇ daꞈ leh awˬ hk'e a sheh teˇ g'aˇ k'a ve maˇ k'oˆ, nyiˇ g'aˇ k'a ve maˇ k'oˆ, awˬ to ngaˬ hui awˬ hk'aw G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ cuˇ leh G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ hk'aw tcuhˉ lo la leh teˇ geh G'uiˬsha chiˇ mvuh ve awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te. G'uiˬsha kaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a leh yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le kaꞈ nyi ma sha leh, ha lehˬ ha k'a ve awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ k'a piˇ g'a mawˬ ve maˇ heˆ laˇ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ nyi chi ve teˇ nyi awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ ti chi ve teˇ ti awˬ hk'aw kuˬ hpoˆ laˇ leh, vuiˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw chehˇ a maˇ k'oˆ, awˬ paˇ awˬ kui chehˇ a maˇ k'oˆ, ceˇ ma hpawˇ lo taˆ la ve maˇ k'oˆ, maˇ mvuhˇ yeˬ hpawˇ lo yaꞈ la ve maˇ k'oˆ, teˇ geh ngaˬ hui chi hk'e g'a hpawnˬ g'a hpoˆ te ve chaw, G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui htaꞈ nyi ma cawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, chi hk'awꞈ 2025 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw nawˇ hkiˉ hk'a naˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh geh teˇ geh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le kaꞈ gaˬ la ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha geh cawˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ nawˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo gaˬ la piˇ-oˆ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ nyi shehˆ taw htaꞈ cuˇ leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui hk'e awˇ ve kanˉ awˬ paˍ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve bon jaˇ laꞈ sheh teˇ pawˆ ciˉ k'awꞈ hk'a piˇ a sheˍ. Hkawˉ yehˬ k'awꞈ k'a ve maˇ peuˬ sheˍ mehˍ. 10 moˍ hpaˆ k'awꞈ cawˬ sheˍ mehˍ. Liˇ hkanˍ taˍ ve ceh yoˬ le. Choˬ kaˬ lo shehˆ lawˇ teˇ lawˇ gaˬ ve, awˇ lawˇ teˇ lawˇ kaꞈ g'a k'awꞈ keu la cawˇ law le. Teˇ hkui, chi teˇ hkui k'a laˇ tuˬ ve, teˇ caꞈ chi a daꞈ, teˇ caꞈ chi a daꞈ ciˉ tuˬ piˇ a liꞈ hkawˇ k'a ve, chiˇ mvuh ve awˬ yanˇ yoˬ. Htaiˇ chaw hpehꞈ ve yoˬ le. Yoˬ, awˬ pa chehˇ ve ciˉ tuˬ piˇ a, teˇ caꞈ chi a daꞈ peuˬ k'o, paˍ kiˇ, paˍ kiˇ hk'aˆ le, a kuiˉ hk'aˆ, paˍ kiˇ hk'aˆ. Shehˆ hk'aˇ teˇ hk'aˇ hoˉ paˍ hawˇ, bon yehˬ naˍ baꞈ nyiˇ. Awˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ hoˉ paˍ hawˇ, shiˉ naˆ, hoˉ paˍ hawˇ shiˉ naˆ, hkeꞈ hkawꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shu hoˉ paˍ hawˇ bon yehˬ naˍ baꞈ nyiˇ awˬ saˍ laꞈ a to awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Leh g'aˇ moˍ teˇ moˍ k'o, kawˇ liꞈ htuˆ hkeꞈ awˇ, hkawꞈ moˍ teˇ moˍ, hpu hkawˇ moˍ hkeꞈ awˇ, suhˍ moˍ teˇ moˍ, Eˇfeˇsuꞈ hkeꞈ awˇ, hiˉ moˍ teˇ moˍ, daweh na, daweh na chi ma hkeꞈ awˇ ve laˇ. Daweh na kaꞈ teˇ hk'aˆ peuˬ k'o, daweh na, daweh kuˬ meuˍ kaꞈ teˇ hk'aˆ. Leh awˬ hk'e, Yaˍkoˆ leh Naˍzaˍrehˆ kaꞈ, chi ve shehˆ lawˇ teˇ lawˇ awˬ hk'aw g'a k'a tuˬ, awˇ lawˇ teˇ lawˇ teˇ moˍ k'awꞈ caw shaw mehˍ teˇ hkui. ขอบคุณมากครับ teˇ caꞈ chehˇ daꞈ-oˬ. A cawˬ hpawnˬ kaꞈ awˬ maˉ paˍ teˇ g'aˇ yoˬ mehˍ. Bon yaˇ hpehꞈ la geh sheˍ ve yoˬ. Chi teˇ hkui k'awꞈ k'ai laˇ tuˬ ve paˍ kiˇ tawˆ la mehˍ paˍ kiˇ kaꞈ. Aˉ poꞈ nyiˇ veu laˇ leh tawˆ la mehˍ. G'uiˬsha chiˇ mvuh laˇ tuˬ ve paˍ kiˇ chi awˬ hk'aw cawˬ leh k'oˆ cawˬ ve hk'aˉ k'ai kuiˬ awˬ yaꞈ k'aw cawˬ ve. Hawˉ laˇ. kawˆ laˬ hpfuhˆ ve shaˉ heˆ. Mvuhˇ yeˬ hkui gaˬ k'o, tiˇ taˍ ve awˬ ceuˬ g'uiˬ dawˬ tuˬ dawˇ law taˍ ve. Yaˇ gu yaˇ deuˬ chaw maˇ mvuh maˇ cawˬ chehˇ, teˇ hk'awꞈ ma awˬ pon keu taˍ ve. Chi beuꞈ chi beuꞈ mehˆ k'o mehˆ peuˬ laˇ tuˬ yaˇ htaˇ G'uiˬsha bon naˍ laˇ-oˬ. Maˇ shiˍ mvuh hpehꞈ caˇ chehˇ hpehꞈ tuˬ taˍ. Bon liˇ tiˍ laˬ bon jaˇ, bon liˇ laˇ maˇ jaˇ. Chi htaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha bon yehˬ lo, teˇ geh shawˍ k'oˆ tehꞈ taˍ leh, teˇ geh hpawnˬ chiˇ mvuh piˇ lo. Oˇ laˇ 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 hu yaˇ hu oˬ. Awˬ oˇ maˇ oˇ daꞈ kaꞈ meuˇ hkui meuˇ yeˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ lo. Laˇ hu ve meuˇ hkui taˍ ve, Laˇ hu yehˇ ve yehˇ hk'a kaꞈ, oˇ laˇ ve Laˇ hu yaˇ bon chiˇ mvuh lo. Awˬ suhˉ g'uiˬ suhˉ g'aꞈ g'uiˬ liˇ hk'a ve shawˍ, hk'aˬ lawˬ yeˬ k'o G'uiˬsha bon yehˬ lo chiˇ maˇ yoˬ. Cawˬ lo cawˬ lo daꞈ ve awˬ suhˉ laiˉ ceuˬ lo, taˍ ve hk'oˆ G'uiˬsha peꞈ laˇ ve, Laˇ huˍ veuꞈ k'aˉ leh Laˇ huˍ ve miˇ chaw hk'e g'awˬ hk'e hk'aˇ htaw yuˬ ve, kuiˬ kuiˬ hk'oˆ leh bon shiˍ piˇ Laˇ huˍ yaˇ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ piˇ. Taˇ mawˬ taˇ cawˬ chehˇ g'uˇ suhˍ hk'aw awˬ pon haꞈ sha leh bon naˍ laˇ tuˬ, chi beuꞈ chi beuꞈ chi beuꞈ chi beuꞈ Laˇ huˍ yaˇ-oˬ, G'uiˬsha geh chiˇ aꞈ piˇ loˬ. Laˇ ve Laˇ huˍ hk'oˆ G'uiˬsha bon piˇ laˇ chehˇ ve, maˇ shiˍ mawˬ leh caˇ chehˇ hpehꞈ tuˬ taˍ. Bon liˇ tiˍ laˬ bon jaˇ, bon liˇ laˇ maˇ jaˇ. Chi htaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha bon yehˬ lo, teˇ geh shawˍ k'oˆ tehꞈ taˍ leh, teˇ geh hpawnˬ chiˇ mvuh piˇ lo. Oˇ laˇ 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 hu yaˇ hu oˬ. Awˬ oˇ maˇ oˇ daꞈ kaꞈ meuˇ hkui meuˇ yeˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ lo. Laˇ huˍ ve meuˇ hkui taˍ leh Laˇ huˍ yehˇ ve yehˇ hk'a kaꞈ, oˇ laˇ ve Laˇ huˍ yaˇ bon chiˇ mvuh lo. Awˬ suhˉ g'uiˬ suhˉ g'aꞈ g'uiˬ liˇ hk'a ve shawˍ, hk'aˬ lawˬ yeˬ k'o G'uiˬsha bon yehˬ lo chiˇ maˇ yoˬ. Laˇ ve Laˇ huˍ hk'oˆ G'uiˬsha bon piˇ laˇ chehˇ ve, maˇ shiˍ mawˬ leh caˇ chehˇ hpehꞈ tuˬ taˍ. Bon liˇ tiˍ laˬ bon jaˇ, bon liˇ laˇ maˇ jaˇ. Chi htaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha bon yehˬ lo, teˇ geh shawˍ k'oˆ tehꞈ taˍ leh, teˇ geh hpawnˬ chiˇ mvuh piˇ lo. Oˇ laˇ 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 hu yaˇ hu oˬ. Awˬ oˇ maˇ oˇ daꞈ kaꞈ meuˇ hkui meuˇ yeˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ lo. Laˇ huˍ ve meuˇ hkui taˍ leh Laˇ huˍ yehˇ ve yehˇ hk'a kaꞈ, oˇ laˇ ve Laˇ huˍ yaˇ bon chiˇ mvuh lo. Nyi maˇ daꞈ ve ceˇ, cheuˬ jaˇ ve mehˍ le, nyi sha jaˇ ve. Awˬ bon jaˇ mehˍ, yaˇ miˇ teˇ g'uiˬ. Chi teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh, Hoˉ paˍ hawˇ bon yehˬ naˍ baꞈ nyiˇ. Tawˆ la chehˇ mehˍ, tawˆ la chehˇ mehˍ. Chaw la chaw, Hoˉ paˍ hawˇ bon yehˬ naˍ baꞈ nyiˇ chi awˬ, saˍ laˍ hk'e saˍ laˍ Pawˇluꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Saˍ laˍ aˬ doˍ geh chehˇ taˍ ve awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ moˍ peuˬ laˇ k'o, hk'e paˍ hawˇ Siˉ naˆ hteꞈ hkawꞈ awˬ moˍ kaꞈ hehˉ taˍ mehˍ. Maˇ heuˆ cawˇ naˍ hk'a laˇ. Aˬ, maˇ le maˇ heuˆ ceˇ. Daꞈ jaˇ ve hkawˉ yehˬ k'a leh ngaˬ hui ve G'uiˬsha chiˇ mvuh laˇ ve awˬ bon jaˇ mehˍ. G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. Siˉ naˆ, siˉ naˆ.